huriata martangyang hita di bagasan rohat daganup. Martangyang kita. Amin. Di hamuna amanami inanami dongan sahuria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Tongon di bagasan minggu patuluhon dung epipaniason. Sarohado ruas doho parhalado ni huriata Kristen Batak Protestan marningot dohot makamulatehon naung 50 tahun pardalanan ni ulaon marbarita nauli na hinobasan ni huriata di Pulau Rupat marhite biro sending manang na pekabaran Injil HKBP. Gudang matongon nabinahin ni Jehovah Tuhita jadi marhilas ni roha mahita. Marhite biro sending HKBP nunga ditongos Tuhan tak akka parbarita nauli tu Pulau Rupat alani lam ganda bilangan ni halak na porsia jala taruli di haluaun na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Gudang matongon nabinain di Jehovah Tuhita jadi marhilas ni roha mahita. Anggiat marhite pakobasion dohot maka mulia tehot tuhata naung 50 tahun ulaun marbarita nauli Pulau Rupat lamar gogo huria Kristen Batak Protestan laho pahisahon dohot payembakon pakobasion di ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat dohot di sandok Portibion di bagasan haporsiaon natugu tutuhata. Gudang matongon nabinahin ni Jehovah Tuhita jadi marhilas ni roha mahita. Alani tapasada marohata pikirata laho marsoba tu debata tapuji main mada marede mahita. Oh
hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi purbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Mandok mauliate mahamu di amay, na mga roro hita siyan gumgoman ni haholomun. Jalan apa usatot hita tu bagasan harajaw ni anak kahulungan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahitang. Ali Tuhan debata ama nama rasi roha, hudok hami mauliate tuho, sian nasa roha nami, ala di joho hami sian haholomun tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai deraja itu dimna badiai mahami, asalam gada hapor siaun nami, jala asalam badia parangen nami. Unang marlindang dibaheni portibion, asa sahat hami dohot akan porsia di guarmu, tu hangoluan nasora suda, marhite-hite haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata imana tersurat di Matius 20 alu ayat 10 sia sah tu 20. Lao mahamu podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan guarni ama anak doto di perbadia. Laos ajari hamuma nasida mangaraduti nasahata naung patikot tuhamu. Ai dada ai idama sai na dong anakku dohamu kanupari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon atong rap mangidogugo mahita tutuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulang lakobar tepatimi. Amin. Mare dehita.
patopoti madosata nagodangi tapauduk bema rohata martangiang mahita. Ali di bata nami namarasi roha jalan abadia. Aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikko doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido upahen nang paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalan pahatot kami tunajujud kami manibil sian akadalan munabadia songon biru-biru naliu. Seunang pabali hami sia jolom alani dosa nami. Aidah dang di halomon roham hamatea ni akka pardosa. Alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut halikun nami dohot pangarasion nami. Marhite-hite pangalan namin nasasalay, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon nito di porbadia, asa tarapul situturo hanami, majuho, asa patun, tigor jala daulat hami, marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiay. Amin. Laus tabiki mabaga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Songonod do dipakahulong ini dibata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang magu anuk na porsia di bana. Asa hangolua saliling nililing na di bana. Hasa ngapom ma di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Hatani debata turpuk epistel di bagasan minggu sadarion ima na tersurat di buku Nehemia walu ayat sada tu walu dungi marluhut masaduk bangsoi hira sahalak do tu alaman na diadopan ni bahal partuaihan akadidok nasida matu si Esra si boto surati asa dibuan buku patik ni si Musa nauk tinonahon ni Jehovah tuhalak Israel. Jadi dibuat malin Esra mapatik itu adopan nisan putri, tu adopan di bawah dohot perempuan, rodi sude halak akan nama roha manibangi di artia bulan si pahap itu. Jadi manjahamai bana siani di adopan ni alaman mardonok kebahal pertuaihan sian buah siang ari sahat rodi hosnyari di adopan ni bawa dohot parupuan dohot halak
aka namar roha. Jadi pinggol ni sadok situan na toropi mananginangi tuhatani buku patiki. Alai anggo si Esra si boto surati jongjong do di atas perjaminan sian hau naung binahin dia dulau non jala jongjong di lambung nama Matias Sema Anaya Urilia Hilkia dohot Masea di siamuna jala di habirangna Bedaya Misael Maika Hasum Hasbadana Sakaria dohot Seswi. Dungi di paher baksi Esra mapustahai di adupan ni mata ni sadok situan atoropi. Ai tumimbo do ibana jongjok sian sadok situan atoropi. Jadi dina pinaher bangna pustahai jongjong ma sadok bangsoi. Dungi di Esra Majahoba bebatan nasum timuli. Jadi sandok bangsoi mangalusi madok. Amin, amin. Tol iya tangan nasida dopak gijang. Laos songoni nasida marsoba. Jalan martangi yang tujahoba. Ola manuk kapuhi nasida dais tutano. Nang si Jesua, si Bani, si Serapia, si Jamin, si Akub, si Sabatal, si Hodia, si Mesea, si Kalita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya, dohot halak Lewi, mengapui bangsoi, mamardatatehon, patiki, los jongjong aka bangsoi di hajongjonganna. Nasida be torang lo menjaha di bagasan upatik di debata, jala di pajojok lapatana, asa dapat nasida atusanna la di jahanai. Ido sahatna, martua do akana tumanghion hatan ini bata, jala nau peopsa. Amin. Maredehita.
debata di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Ia permulaun di ulaon seding di Pulau Rupat mamuka siat tahun 1900-an marhite pangajario tu aka yanak dadanak hinobasan ni SL Pakpahan PB Marbun dohot P Siahaan masai denggado parsauran nasida ditulu dinatulu maradopo suku akit mabai tubuh si holdi roha di suku akiti majakon pakubasion taringot tu pendidikan dohot kesehatan hinorhon ni si holni roha nasidai gabe dipangido SL Pakpahan ma marhite pandita Alman Badia Siahaan na tongon makobasi di HKBP Duri asa di Patupa seksi sending HKBP ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat alani di tahun 1960 lalu ditopot seksi sending HKBP ma Pulau Rupat laho mangaranap akana rikot si Patupaon dalam marbarita nauli di Pulau Rupat. Aidang na mahal marbarita nauli ay agogo ni debatado i banduahon nasa na Porsea at Yahudi jumulo dungi dohot halak junani. Haroro ni barita nauli di hutan ayu. Tongod dari 7 April 1960 sia sahat ma di hutan ayu ima DS Karitonga naga beketua sending HKBP Ujui Pandeta Alman Badia Siahaan na tongon makobas di HKBP Duri rap dohot guru marolop Silitonga di pahobar nasida ma diri nasida maradupkon masyarakat na toropan sian nasida ima suku akit dungi di pajongjong ma sekolah dasar jala di sima marsiajar torop ni 42 halak na marumur na marragam-ragam dungi tongon di bulan Mei 1960 sia di tongos HKBP ma sada halak pelayan kesehatan ima na marguar Aston Tumanggor marhite pakkebuasion di bidang pendidikan dohot kesehatan ni gabe terpatupa ma ulaon pandidion na badia tongon di hari 20 November 1970 sada tu 120 halak ima ari pandidion na parjolo di pamasa laos ari ima di rajumi nasida gabe ari hatutubu ni ha Kristenon di Pulau Rupat hinobasan ni Departemen Sending HKBP mamukka siani gabi adung ma 2 haporluan di persikolaan ima inganan marsiajar dohot inganan parmingguan dungi di hari 5 Agustus 1987 di pamasa ma peletakan batu pertama bangunan gereja di hutan ayu duk sidung bangunan gereja diresmihon mai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1987. Haroro ni barita nauli di huta Sungai Batal. Di patu pada ulau seding di Sungai Batal marhite na pajongjong parsikolaan. Inganan ni halak akit lahu marsiajar majaha dohot manurat alani di pajongjong ma parsikolaat tongon di hari 5 Oktober 1970 sada jala marsiajar madisi torok ni 44 halak dungi di patupa mamuse padidion na badia tongon di hari 25 Desember 1970 sada.
Harorone barita nauli di huta Sungai Carok. Di patupado padidion na badia tutulupulu halak sian pangisi ni huta Sungai Carok. Tongon di hari 28 November 1971. Maringanan di gereja HKBP Kacak Hutan Ayu. Dungi di patupama parmingguan di huta Sungai Carok di bagas ni ruas ala sojongjong dope bagas gereja nasida. Dungi pe di tahun 1970 lalu di pajongjong ma bagas gereja di huta Sungai Carok jala mamuka sianima nasida marminggu di bagas garejai. Harorone barita nauli di huta Sungai Raya. Di tahun 1960 siama parjolo sahali di patupa parsaoran maradopon pangisi ni huta Sungai Raya. Anggiak boy mardalan ulawan barbarita nauli dohot pendidikan hombartusi di tongos departemen seding ma sadahala guru namar guar M Tambun. Tongon di tahun 1960 siai di hobasi nasida ma ulawan pengajarion suang songoni nang pakubasian di ngulu partudion. Dungi laos dipangido pangisi ni hutai mamuse asa diajar hotu akayana kon nasida parbinotuan taringot tuna majaha dohot maretong. Akub ni laos dos matahin ni pangisi ni hutai lahu paulion parsikolaan. Harorone barita nauli di huta Kuala Simpur. Di bagasan pakubasion na holistik do nang ulawan marbarita nauli di Kuala Simpur. Ima marhite pelayanan kesehatan. Pahira sorroha dohot mamaritahon barita nauli tu akka parhatasiat na adong di tonga-tonga ni hutai. Nak pesongoni hola dua halak do sian tonga-tonga ni akka parhatasiati narade manjalo padidion na badia. Tongon di 6 Maret 1923 di gereja HKBP Sending Hutan Ayu. Alaidung di tahun 1924 lam torok do sian tonga-tonga ni akka parhatasiati siat di hutai narade pasah dirina laho manjalo padidion na badia. Dungi di tahun 1925 di pajongjong ma bagas gereja HKBP Sending Kuala Simpur. Harorone barita nauli tu huta Gunap. Dibuka ma pajongjong pos pekabaran Injil di huta Gunap di tahun 1991. Parmingguan na parjolo ima nani dohotan ni torop ni 30 halak. Di patupa ma pandidion na badia tongon dari 25 Desember 1910. Hino bahasan ni padeta aman badia sihaan. Direktur Departemen Sending Hatihai. Dungi ia di bulan Mei 1911 di pajongjong ma bagas gereja jala diresmihon di hari 20 Desember 1911. Alai dung di hari 31 Agustus 2014 di patupa ma peletakan batu pertama po bangunan bagas gereja naib baru jala permanen marhita ragam ni pangurupion gawe tulis ma pembangunan bagas gerejai jala diresmihon di hari 14 Desember 2014.
Ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat di ombas na Parpudion. Dung bongot barita nauli tu Pulau Rupat, taridama di bagasan partikia nuaengon, naung lam tumajuna pangisi ni Pulau Rupat, lumobi mai di ngolu pendidikan dohot pertanian. Nak pesongoni tong dope masairikot panungunugyo tunasida asalam maloja lapis taringot tu parbinotoan dohot pangatusion pahembakon peternakan dohot pertanian lumubi mai pengolahan lahan gambut asa gabe lahan pertanian. Pakirimon ni Biro Sending HKBP dung 50 tahun sending di Pulau Rupat. Ikon urutan ni Biro Sending HKBP maulawan parbarita nauli di Pulau Rupat, lumobi di hutas Sungai Carok, Sungai Pernak, Perpak, doh Sungai Pong. Pahisaton jala pahembangon ma nian ulau sedingi marhite na pajongjok sending station songon parbueni naung 50 tahun ulau sending di Pulau Rupat. Akup ni pajongjongom ma nang rumah singgah tuak kadongata na di Fabel. Lam takasma hina hebang ni pakabaran Injil holistik marhite pajongjong pusat pelatihan laho pahisaton ekonomi dohot pangatusion taringot tu pertanian selaras alam. Puji majahuba aletor diku jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Mari di
Taha tidak kumaha porsiau tai, songon nahi na tindak kunidungata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangi dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, ima na tinubuan di si Maria, nagabi-gabi syatul di purbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernet di pangumuman ni silatus. Na mate tarpajal luibana di hau pinor silang. Na tuat tu banua toru dung di tanam. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul di syamun ni debata jahuba. Amanai parkoh judosan. Di sima ibana pay mamulak sogot tutang, manghumi halak na manguluro na mati. Au porsea ditodi porbadia, jaladok sada huria na badia, huria hato panala Kristen akan na badia, do dia sisaan ni dosa, do dia ngaluan na sorasuda, do. Tapi gima tikting nama sa di tonga-tonga ni huriata. Salam. Selamat hari Minggu madi kita saluhut na. Tapai hut ma titing nama ragam di Minggu 23 Januari 2022. Naparjulu guarni Minggu sederion Minggu patuluhon dung Epipanias. Topik Minggu Yesus do hagugok ni hatai. Bagian kedua, kebaktian sekolah minggu dipatupas secara online berhiti Zoom mulai pukul 10 WIB. Bagian ketiga, kebaktian minggu tanggal 30 Januari 2022. Pukul 7.30 Betani, Galatia, Filipi, Kanan. Pukul 10 Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Pukul 10.05 Sion, Roma, Kolose, Korintus. Bagian Napopaton, ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat. Di minggu tak sederion tapatu pada kebaktian minggu sekaligus ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat mengikuton acara Napinarade ni kantor pusat HKBP. Bagian kelima ruas Nataba. Mulai minggu tasadarion 27 Januari 2022 gabe ruas Nataba di Huriata Ima keluarga Handri Parluhutan Situmorang Inatai Rosida Buruhutauruk alamat Kampung Sindang Karsa RT 3 RW Pitu Sukamaju Baru Pida Sian HKBP Lobo Pining Resort Hutaraja Ugan Distrik 2 Silindung masuk sektor Sion. Napau-napon sumbangan tuhria. Dijaloni huriata do sumbangan sian keluarga A Simamora Inang Boru Simanuk Kalit sian sektor Roma ima berupa wireless transmitter mauliate di pasar huriata tu nasida. Bagian papituhon pilihan bulanan mauliate di pasahat huriata tusude ruas nanaung pasaton pilihan bulanan na sahat tu bulan Januarion tu akan aso pasaton depe taingot ma amang inang makarikoton pasaton ganuk bulan tuhuria marhiti paralado sektor nabe. Bagian pawaluhon iuran diakoni sosial hobar tu haputusan ni rapat huria laho pahisaton ulaun diakonia sosial huria ta program pon do mulai tahun 2022 on
patupahon iuran diakoni sosial 25.000 per bulan ganup kakak. Bui mata pasat itu huria marhitesian sektor tabi. Napasiyahon pilihan amplop resort. Di minggu tasadarion patupaut tado papunguhon palian tu resort tapasahat mai di bagasan Las Niroha. Bagian napar 10-on torot niruas nama dohoti par mingguan tanggal 16 Januari 2022 gudangna operasi walu halap. Bagian pas 10 sada ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 sia halap. Ulang tahun pernikahan 10 kakak. Padita doho parhaladu HKBP Cimanggis pasaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 10 Pidu saat 20 Januari 2022 hateni dibatana pasikopon Las Niro Hamuna tarsurat di Podasia ayat 10 sada ay marhite-hite ahu gadda ariarim jala tabba di akka tahun ningolum. Bagian pasapuluduahon pilihan bulanan manang tahunan torop na pasaton pilihan bulanan di bagasan mingguon ima 10 tulu kakak gudangna 4.725.000 rupiah. Bagian 10 tulu keuangan gereja tuhuria 10 sada juta 860.000 rupiah. Pembangunan 1.624.000 rupiah, pusat 1.050.000 rupiah, gudangna saluhutna ima 14.542.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasauta di tonga-tongani huriata sai di pasu-pasu tua tama piliani bain sangat niguarna mauliate. Tapuji Tuhata sian buku yang nomor 170 lalu ayat sada dot urutna laus tapasah ma peliata.
besara. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na dihita nahina holongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus diapla minggu sedarion ima di minggu papaton Epipanias laos di bagasan Tikion secara khusus kita dinalaho marulupulup sude ruasni HKBP khususna di parlupulupun 50 tahun seding di Pulau Rupat. Alani hatan itu hata nagabi ujahan di bagasan Jamita di bagasan minggu sedarion imasian pangunis Lukas bidu opat hujahan masian ayat 14 ro di ayat 20 sada songono malu disi marguguhon to di iro Yesus muse tu Galilea jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi mangajari do ibana diaka perguruan nasida jalasal do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu huta hagudanganna mangihuton hasomalanna laudo ibana tu perguruani juppa di hari Sabat. Jadi jongjong ma ibana naing macaha. Gabe dileu homa tu ibana pustaha ni panuriran si Jesaya diukap mai jadi dapat mata nama natar surat sonon songkop do tuahu todi ni Tuhani ai dimiahi doahu membuan barita nauli tuakana pugus disuruh doahu mamaritahon tuakana tarhurung asa malua tuakana mapitung asa mernida peluahon akan naginosa gosa mamaritahon tahun para sini rohaoni Tuhani ditutup ma pustahi di paulak ma tu parhubas laus hudul ma gabe 00 ma dopak ibana mata ni sude na di perguruani. Jadi di hatahun matu nasida sadarion do jupang natar surat odeng di nabi nege munai ima sahatna. Dihita salutna akan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulai tema di Tuhata kirana alam hatup dua te partikianun tanggal 27 Masonari 27 hari manau tabulus di tahun 2022 jala songon parhatup ni partikiani bah di sido pos ni rohata songon ni ma parhatup ni
nang Tuhani dinalaho toktong mangalehon tu hita ima kapasupasuna te molo tok kita dina marsi hohot di bagasan ibana jala adung dua nanai hupasat tami ima taringot turpukon hobar tu paru pun 50 tahun seding di Pulau Rupat na parjolo sahali molo taida do sian surat ni silukason ditiki Tuhan Yesus di nalom mamaritaon berita harajau ni debata di Portibion jala sudah luat do ditopot ibana jala apala tongon diturpukon lau memberitahu berita nauli mai mana di luat nate ima di Nasaret taboto do di Nasaret do huta ni si Joseph do si Maria jala di sido tubuh Tuhan Yesus dohon aka na asing na tubuh sian si Maria do si Joseph alai justru di tonga-tonga ni di huta Nasaret di sido adong sada kekecewaan Tuhan Yesus apalah perhutai do boy do honon dang majalo manang maol porsia na sida na binarita hon Tuhan Yesus alai lumubi ma ditiki tongon Tuhan Yesus masuk tu perguruan ni halak Yahudi di hari Sabat jala dileong matu ibana imam majaha sada surat pustahanina di bagasan tatar surat ima si Jesaya jala di Yesus dodang apalah Tuhan Yesus na mengatur honi ale adong do partugas parhubas di si gabi di jaha imana ma imana kidingan hatai songgok do tuahu todini Tuhani ai dimiahi do au mambuan barita nauli disuruh do mamariton tua kana tarhurung do tua kana mapitung bailuahu nagi nosa-gosa do mamaritahon taun parasini rohaon imana di baga-bagahon pailureng Jesaya di padan narobi pabuah rona ma sahalak si pelua manang Mesias di tonga-tonga ni bangsa ni Israel lau peluahon bangsa iya teh ale tongma di dok nakina 00 mata ni jolmai mamereng ibana hirana adung do tartodi do aka jolmai na bedok bah hirana martudu-tudu do Tuhan Yesus ima na dijahon nai ibana ma Mesias ale 00 mata ni aka jolmai di perguruan ni dang lapatan na holan na longang ala hira adung do di bagas rohandak terjalo basa tak terjalo aka na mabigi ai anak ni tukang hau do Yesus anak na pugos don diteda do si Joseph do si Maria idom banikin na molota jadi ayat na mangihut gabe hirana adong maul di jaro ala di pengatusun na sida molo Mesias molo juru selamat na balua bangsui akan asangap na gogo na pister doh na bui si asak konoton songo dia ke zaman-zaman waengon nate akan na SDM na jago hape hon sian sosial masyarakat na pugus aliyahama ujungna di ayat molo tajana mangihut dang gudang halongangan namasa di hutan Nasaret di hutan gudang Tuhan Yesus alania halahurang do panjak konon rohani jolmai tadi ingot tu Yesus do nabi nari tahun neyate ala say diberi do siat sudut imana marwa siat sudut akan atarida tapi ondang jaminan nate di magasan ngulu nate saruba do kita mau mamereng anggo sian sudut do sian pernidaan sian aka sudut sosial ekonomi badang sada jaminan na porsia ibana teh tang manang na pugus manang na hurang majo lapatan na dia kasih dabu-dabuan di mana bagaimana tado ada ngalung terpakai nanganungi alai bu ado di dok roha ha porsia oni do asa tubuh halong ngangani ya ne pedua
songon maben pengalaman lebih ba. Di tahun 1922 di bulan Juni tiki masa mapakan si kami di STT Sekolah Teologi ya. Adong bo biru seding ditawar bo tuaka mahasiswa di tiki aka ise mana ulu na mengenal manada ima di petah sending ni HKBP. Jadi ise mau bahasa di daftar. Jadi ketepatan naut nomor hakku tiki unang pola mula tuhu tajo salion asal teda do daerah seding. Lalu sekaligus mendaftar ala mahasiswa dope tu biru seding. Jadi dipersiap memahami di si jala borhap ma tudumai. Jadi anggo rupa ton pulau rupat na di son ima daerah Riau pesisir do ya te. Sotung di kamu na di daerah Badung ate. Manang di daerah Tuba, manang na di Hubang, manang di Samosir daung ate. Di daerah Riau pesisir do. Jadi borhap memahami tudumai. Jala borhak mamuse tu seda pulau, belga do pulau rupa ton nate. Kira hampir sarupa dok Samosir. Bisa ada kesan di bagasan alam memang marsi tutu ibalo manada na marsi ajar do tiki. Na marsi ajar. Jadi tiki di Paporhat alai menyeberang laut mak. Alu bereng di Papuhali memahami marite kapal namet kapal bot do tahe na isina 4-5 halak do ma tukang Paporhat ma ni na di Paporhat ma dong di si akaruas laho tu pulau rupat borhak mahami ate pa semangat ma do aka pangisi na asing jadi salahku di si do aka pangisi ni parupati. Jadi sama di tengah laut masa ma pusoran do tahe erusna merhaliang gugu bah umat tantangan na perjulu taringot tu on alana memang seding ni rupat malah heado 3 bulan na audisi. Jadi nga songon nambah biar nyon ka nasing do nganon 4 talak bah ketepatan dung sahat pusari mati mesin on sada kenyataan mati mesin usukum pak ini mesinnya gimana nih apa iya baru saya ganti nih pak masih baru mati. Jadi Romana Sida didong inilah pak katanya inilah gogo ni nina hagogo ni na di lauto dua dong do nina bah do petahe molusonani bah kalau Ratu Selatan na maon nate na suwer do Ratu Selatan do son mananyi blorong kidul lo ya te bidang saya wingo aduk cerita songoni Ratu Selatan nina ini bah ina ngono ae enggak pak bah ngat huduhan akaon agak gacang uju cerita on pengalaman alani seding ini nahia alami. Jadi ngam jono emak dibuan arusom mak parawon naneng tutonga molo masuk tu sih memang ikut tu daerah laut bebas nama keluar ate ala dibuan do te ase martang yang di bagas rohaku Tuhan molo lomo roham dope upasat barita lau mangulau marsi ajar seding ba mangulu. Jadi ngalam mejonok tu pusari ngau berengi ngasongono sumur di engkol ma di engkol tor mangulu ma baima mangulu mau jadi tor digas tor lau ma sahab ma tu ima tujuan tu pulau rupa tadi ba sugari masuk ya tu son badang di Cimanggi sobe ya uga teh anggoi dak Cimanggi sobe sahab ma di silas maroha masuk ma au perjulu tu Kuala Simpur di mana kiningan daerah seding Kuala Simpur jalan mardala pat masahat tu hutan ayu daudu situ hutan ayuan alai di siba gudang jol mamarlas ni roha kalaki sude naro aka di dodo aka perbarita nauli aka misionaris nina aka misionaris ma ayape poso do pe iba dan apalah songono nahana songon tomat do pe lupaku tiki. Jadi
bahwa mata yang bamereng halakon bahasa medak kuat tu si idotong ale adung du keyakin naun yang masih ajar dia muamana buah mata he bejak kon hape sopa motuan gudang dua pehalak batak nong mian diutai gudang masih gudang jalan sida do usukun ba sedia rom ba adung sia samo sir adung masian sian taru tu ngadung nasian satu ba adung nasi siater budang ma naru sedi ba bercerita ma alana membunuh doa son lari mau di buronan ma rata-rata ale dia mu amanami do inanami oma luar biasa nak pesongoni lah terbang nasida na babe ujung tombak nih seding ni hakabibi di bagasan hati hayate luar biasa nasida ma namarsi hakabi songoni mama buido saluhudna hubereng ma di jalok kajol mai jalan masuk muse di pengalaman ni ba mana baenok kutu lagun adana buama gudang dope bingung dope ba martangi yang ngau Tuhan Tuhan jamu hape lona romoan rohani halakon ima hal akid imanakin hal akid ate hal akiton karijuna bahwa nama macing-macing deki itu ate molo nunga dapot deki bayi mak saya mulak dan harung karijuna menutu kola nido karijuna idung banyak HKBP turun di parbohali mana sida marhite manakin dengan pertanian skill pertanian peternakan pertukangan di pahehe ma sekolah dalam disuruh ma mersiajar nasida balai pengobatan sudah ma ima nah karena tak apapun dia kapilian ima dibangun dua teh sudah asabui nasida pistar asabui menetak kariu nasida jadi nak kini kan duku bereng songoni majalo barita nauli nasida luar biasa alai masih gudang dope keterbelakangan nasida alai di boto hamudo songo dia madalan masuk tak pitor hatani Tuhani doate pitor alani pitor di jalon nasida hak Kristeno alai di bereng wala kita malo-malo maredde di dok ma aka dong ante molo maredde nalo morahan ya lakon jadi di sido pakai tepat ada hobi do peu maredde songo nai berek kamu ya kan maredde ma bajonok mana sida ima dalan ni Tuhani ate dalam Tuhani gabe jorong atu hita gabe di jalo ma barita nauli di sido ma par masuk ni barita nauli gudang hidung bani malah hal akid ala pesisir Riau gudang do di banda sida marga adung marga Sileben adung do marga Panggabian adung do marga Bakara wingok do pi adung marga Sitorus adung marga Siahan adung marga Nabi Tupulu wingok bah gudang ngaon berarti aka percahat do benda julu na lao rotu so pikiraku ale nong bertobat doda ya bedalan itu Tuhani ima ditiru mak kaise dongan margaon dibayan ma margana sampai sonari jala hala akid noaengon nunga gudang nama juga teh nah gudang nama itu adung na dokter adung na padita adung na gabe parkarejon waeng gudang nabi pinabohat nih nah dihamu akamanami do inanami gudang do HP dalan ni debata di nalaho mabain asa porsia jolma ale tergantung do di pengalaman ni aka jolmai boado hauka poni rohaiyate lao majalo barita nauli mangulau ni ulau ni yate molo nakidi Nasaret ala hurang porsia sai dipakai magogona pikiranna sosial ekonomina dipakai kebetak terjadi imaninga halongan tak terjalo nasida barita nauli nabian Tuhan Yesus ale molo ditiki ukap rohani jolmai do HP di nalo majalo barita nauli dohot namangulau mambuan barita nauli ai di sido di ukapo debata ima halongangani ido nakiningan ditiki ukap rohatai sasitong na ido di dok ni Jesaya songgop do tuau todini Tuhani todini Tuhani do sasitong na songgop tuhita jala ukap rohata jala disido gogo ni ngoruta dinalaho mambain si bahenota ala nunga ta ukap rohatai mangula diulang ta asugari mabiar asugari maretong etong asugari didok
lapatan na satonga rohana mangulaun-ulaun di Tuhani, ay nggak terjadi halongangan. Porsi maham. Nang di ngolut tahun pe. Ale ngonau tiki mari situ. Pokoknya ikut tadau ku Tuhan, songo dia do namar barita nuli. Bagudang. Adung sedek kejadian di tiki alam memang di tiki marsedingi. Dan gudang apa buat tuau songono daerah songono kan songono 2 ton. Pokoknya namar dalam mak. Akhirnya pangajarion itu dima tuau. Jadi bohak mau sian hutan ayu. Tu sungai Bantal. Sei Bantal warna tanah ayu adung agak jauh do mardalan. Jadi antara lueton adung do songo dalan mar pasir ale agak otik turun. Ale bui dalan. Ale adung do di suaton piga hau antara on ira om majo. Well, di baima hau jala di baima muse songon sada hau ayah do lapatan no. Pikir aku dua di son. Akhirnya jembatan dak suman. Jadi romau tiki sore-sore merdalam mau siat hutan ayun siat turun. Ale pas di pertongaan rumah suara brrrna. Ayah hama. Ala memang laut. Dak kuboto di sini nggak naik masama pasang laut. Tanong na babuaw mardalam mau poskoa. Lau mabuan barita nauli di raku tuluatan. Bah, pito mardala mau terus semak. Dan muki mula be ngatang. Lau mau. Terus sebarang. Nah jonok naima di joma cepat-cepat inna kan. Manang na dia bahasani halaki. Pokok dan di bagas rohaku madok hatop mah. Ale gudang no suatu si bahasani halaki hatop mah. Olan sah ma di ujungan tari parau hira 3 detik naik pito Roma lauti aik lauti manu tu pia de luar biasa do bahasa dohot panangan yoni Tuhani di tiki ya te dang marmara baya sugari dapo matong ba ngadibuan lauti do tong ate tor dibuan do alam termasa ma pasang do ate nah di hita salu nah bahasa hu cari tahu songo. Songo ni do HP tahe di ngolu nate. Dang ala ni gugut tay ate. Ale molo nunga di bagasan gok ni roha hida mangulahon ulau ni Tuhani. Molo nunga ukap rohatta di bagas ngoluta. Songgok dotor di itu bagasan ngoluta. Dina laho mangula dia ka ulau tay ate. Di pasau debatan. Jala on pengalaman nyata na ubain ate. Jala gudang do penakin cerita menghadapi akajol mau budang do mau litiki ala di bagasan kete belakangan. Nah, ala ini do di bagasan trupukon dibuan do hita di mana di jalan Tuhan Yesus taringa surati. Molonunga ukap rohata mengului Tuhani itu yang merubah sikap hidup kita. Karena roh itu akan mengarahkan hidup kita kepada sesuatu yang benar. Nanti kalau tahu pesong ini dua teh. Nak lalu jahita ayah resep nah buado songonon mengatasi. Ulu sifatnya lem tapi kiri dan anung binoto. Dang binoto songo dia mengatasi. Ale molo dungo di bagasan gok ni roh hita pasahat tu debata. Jala adung motivasi pangojar ni rohata mangulau nading gadi ngoluta. Jala tak ukap doi atik pesa sitong na gudang do namara lo di bagasan ngulu di bayi kadang-kadang ba ikon ulah konotai cadang nai satu kesaksian do nate nang pula bosa joa membagi kesaksian di sedi nate jadi di buan halak akito mau ayo tordido Pak Pendeta tahu apa mahasiswa do pe ayo makan ini. Anggo halako kebiasaan ni halakon bola dong dekke tor ditutungi songoni satokin tor dialak ko songoni. Jadi romau bah ai biasa nau molo mangan bah jolo di payas dekke di bolokon na di bagasan ni di bae macabi sira ahagure baharas do bawang do dia di lopa di bae andaliman asan yalang odang. Jadi kan teknik nan mengajari
Kalau kamu untuk bisa dapat diterima kepada seseorang, lakukanlah apa yang dilakukan oleh dia secara positif dia teh. Dia wingot di persiajaran ini. Baujungna. Ani lon yalang alasi siap. Jadi bahau martangi yang Tuhan sotung haji do butua kuan non Tuhan. Bawa mau nanon. Ai jet dauru utanami pikir aku bawa mana cara kan. Ale disodo. Gugu ni Tuhan ya teh. Tung di ban masongoni. Ayo lah satok kido songono bawa mak. Tor dia lakon. Ale tiki walang daburu. Nak pesona tata songona niura urasa. Na walangi. Ale dengan ngasom nak. Terjadi perubahan ketika kita memang sungguh-sungguh untuk melakukan sesuatu yang sebenarnya bukan menjadi kebiasaan kita, tetapi dengan satu tujuan, bagaimana mereka dapat menerima kita, dan pada akhirnya endingnya, goalnya, dia akan menerima Yesus sebagai juru selamat. Imana ulahon prinsip di bagasan songoni baujungna Roma nasida. Wah memang baik itu sama Pak Pendeta kita itu, Pak Panjaitan itu katanya. Makan ada dak nyatusan hatanai kira suara-suara pils do sude. Jadi nyalang mak kebiasaan di nasida abi ujungna tabu madisi denggam mana sidate. Nah di hamu aka amanami do inanami aka dongana hina porsiaun. Kadang-kadang hidup itu begitu, melakukan sesuatu tujuan yang baik dalam hidup kan. Kadang-kadang selalu tidak seperti kebiasaan kita yang biasa kita lakukan. Tak haso malat tasongoni. Alai memang jujur dituntut kita melakukan sesuatu yang jauh daripada kebiasaan kita. Di haso malat tai. Alai sisido goran itu di asa boy terjaloho jala boy masuk barita nauli di tonga-tonga ni. Songoni nang ngolut tau nate. Jujur do maralo kita si patah dulongan. Mama tahe nak so malau songon ay to emak niuluan majok. Ale secara positif pada akhirnya hita boy hita ibana macalo hita te. Itu di aka teori-teori sending no aning gudang dua te songoni. Ale unang matong ate teori-teori na negatif ate to emak contohna bah jolo minut dua mak mulai mana mabuk mahita dak songoni ate mapot nah dulu songoni teori na ido amang asa songona mulo dong 5 galas iko 5 galas lu hita bah borak dia te gabe rohot mai mana sir gabe ise horroan nama muse te gabe dang saut be ulah onia te nah ni dok jok do imat satu contoh ale jujur di ngolusi ganu pari pe jujur do kita dituntun cara orang itu alani keterbelakangan ibana bah dicoba mencari cara teh di ngulut tahun. So nang di kita pribadi teh. Nang marano piya kaya anak ni contohna. Si pata te songona taulaun songoda dana hita teh. Asa boy dana ki jono tuiba teh kan ya anak ni ba. Ala yang ngopitor tabayan do songona tabotoi. Nang S1, S2, S3 lu hita. Dinalaho pendekatan tunasi dak wah pasti mereka tidak akan terima. Songoni lang di pangalaho. Nah ini merupakan suara Tuhan sebenarnya dalam hidup kita mengatasi problem solving di bagasan ngulit tahun nanti. Lapatan na unang bakol rohata molo mengadupi panjun di ngulit mampai nadengkan si pata agak maralo tu hita alai tok tong du hita ukap rohata ala to di ido songgop tu hita laho mampai nadengkan di ngulit pasti mujizat, miracle Tuhan pasti nyata dalam hidup kita. Nang menghadapi akar persoalan yang ngulut tapi sering do kita. Saya pikiran tado logika tado tak pakai. Ada jujur mana lo? Kamu harus meninggalkan kebiasaanmu. Kamu harus melakukan ini. Ketika kita bersiap membuka hati kita untuk berubah, mengadakan transformasi yang ngulut tak, menghadapi manang pangalahu manang AHP. Ale molo nunga di bagasan hapor siaon songgop do todini Tuhani lau merubah ngoluta jalan merubah orang lain untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Alani di bagasan trupukon taulahumma di bagasan bulus ni roha hita manangihon suara ni Tuhani ai songgop do todi itu hita molo serep rohata ukap roha ngulutta laho mangulaon hatani debata. Porseh mahamu disi amanginang. Ukap marohamuna.
unang juahamu. Molo dirok hatan ya kapanudu yang ini, molo ditiki hoho mencalo hatan ini unang juai ukap roham. Asa masuk Tuhan itu todi ni debatai, dan itulah yang akan merubah, mewarnai hidupmu semakin hidup yang lebih baik, hidup yang lebih diberkati, hidup yang lebih sukacita dalam Tuhan. Aladak kea Tuhani marbaga-bagahun do marsakaponan nasodenggan di tonga-tongan duta. Dada pikiranmu, pikiranku. Dada sakap-sakap. Alena jelas sakap ni deba do pikiran di bata. Dao umal dumenggan di tonga-tongan golta asal mabulus rohatta toktong babuan ulau ni Tuhani di tonga-tongan ni ngoluta. Selamat mahita di ngolut tahun. Selamat mah keluarga ta. Selamat manang pardongat totaiya teh di parsaoran ne. Alaniaha ukap rohaku manguloi Tuhani di bagasan. Alani di bagasan ayaton di jodo saud do baga-bagani debata marhiti Yesus Kristus. Jala didok di bagasan ayatina kiningan nate dimiahi doa membuan barita naudi. Hita mah na didok di siata. Dimiahi do hita, molo rade do hita. Disuruh do hita mamaritaon tuakan natar hurung, godang natar hurung. Di tonga-tonga ni nguluta tang di pribadi tahun nate. Jala gudang nama pitung gabi marnida. Jala gudang do nama lua sian akan agi nosa-gosa. Ala niaha ala guguni to di ido namian di bagasan ngulutta asa boy terbaik kita malua sian saluna. Jala nama ngihut mamari tahun para sini rohau. Ahado tahun para sini rohau ni ima Yesus rotu portibion mate jala hehe ibana lau paluahon kita sudah sian dosa hamaten asa perjabar kita dihanguluan na saling lelengna asa si jalo aka pasu-pasu kita di tonga-tonga ni perdalanan nguluta ima didok di bagasan aiding barita tahun para sini rohau ni debata di kita atong kita mana majalo iya te saluhutna molo persea kita molo bulus kita mangulahon jala dakta jua dinalahon mangulahon hata ni debata atong saito dini debata ima toktong mangajari kita radi mah kita mangulau-ulau ni Tuhani baik di tonga-tonga ni keluarga maeng persawaran nang di tonga-tonga ni huriaon dia karagam nanang subasatta ay todini debatai do nasonggop tu hita laho mangalehon dalan nadinggan dalan haluaon dalan pasu-pasu tu hita salhutna amin martangyang kita debata amanami nautadahami di bagasan Yesus Kristus mau lihat gudang di soban rohanami di Tuhan di saluhut asini roham na mangajari hami satu partikian boy hami ali Tuhan di luas ho mangula di sudi aka ulang nami napos do rohanami Tuhan di bagasan tikion di parsaran nami di bagasan hatam do pamujian ni di sondo ho ali Tuhan di nalaho mangajari hami dohok mamasu-masu hami lumobi mangalehon dalan haluaon tu hami ali Tuhan di nasa aka parukilon parsorion na boy soson di bagasan ulo nami alania li Tuhan di bagasan tikion tu hodo pasaton nami di perdalani ngulu nami tu aka arina mangihut di halas rohan nami ali Tuhan di bagasan partikianon ala boy ali Tuhan sian tonga-tonga ni hami na pengulison nang ruas ni huriam na jupangan akalas ni roha ima lumubi ali Tuhan di tonga-tonga ni aka persaoran nami jala di halas roha ali Tuhan ima naung masuk tu bagasan ruas ne baru keluarga Henry perluhutan silimo orang inatai rosida buru hutaur asima roham bain mana sida li Tuhan martodi na gabi ruas na dinggan jala toktong na mangulahon ulaun miali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu na sida laos di halas roha li Tuhan di bagasan tikon gonop
50 tahun seding HKBP di Pulau Rupat bain mali Tuhan saluhutna gabe marhabungaran hatami tu tonga-tonga ni dua tih jala boy saluhutna li Tuhan gabe sada puji-pujian do panindangion tu saluhut aka jolma nasi ngale Tuhan asa manada di goarmi alani ali tu urupi manang hami di som dinao toktong manukol nukoli akana porlu dinalaho marhubas mardalan dope di sending ni HKBP dia kapiga-piga luat di Rupat do na asing ngale Tuhan asa pakeom ganup hami ali Tuhan dalam oleh Tuhan laho dohot hami ali Tuhan laho makubasi seding marhiti aka silian lehon dohot akan abui urupan nami di tonga-tonga ni ngulun nami Tuhan di bata moliate ma di pasu-pasumi di tonga-tonga tikion lai buanon nami karuas ni uriam na marulang tahun di kelahiran dohot di pernikahan baik mana sida le Tuhan gabe keluarga na toktong di bagasan hasadaon di bagasan pasu-pasumi leon haki pasun jala baik ma keluarga na sida gabe si tindangi ho le Tuhan di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nasida rasongoni ale Tuhan di sudia karuas nuwa huriam na pasahaton aka silan lehon na aka persembahan belian na ganuk minggu manang hamuliateon na doh ale Tuhan dia ka pilihan bulanan pilihan ima di uan di kauni sosial asimaruham sai toktong ma di bagasan todi lasni roha kami babua sian hodo saluhut nai jalaz sia kodo jalon nami toktong ali Tuhan nasa nau pasatami tonga-tonga ni huriam alani lema pos ni rohari ami ali Tuhan manang ahape situpahan nami manang ahape si pilihan nami babua dang marhahurangan hami disi ai hodo mual ni pasu-pasu di hami marhite pasu-pasumi di aka ulon nami be Tuhan di bata nang di bagasan tikon gudang dua kaparu kilon nami ali Tuhan sipata alani aka perkarejuan manang diaka masalah-masalah di tonga-tonga niaka wadupi hami nang diaka persahiton nasipata susun di bagas ngulun nami ale pos dorohanami marhite hatam di sedarion songgop doto dimi ali Tuhan tugan ngulun nami lau mamasu-masu na pahisar kon mangalon dalan molo ukap jala porsia hami ali Tuhan di bagasaku mau liate madi oleh Tuhan pos do hami rohanami Tuhan babua hodo ali Tuhan dina lau mangalolas ni roha hamalumon do pangabahan na dinggan di tonga-tonga ni ngulu nami atong tu hodo pasatun nami di bagasan tikion ali Tuhan paborhat mahami sian bagas jorom asa gabi terpasu-pasu hami jala sibuan barita naudi hami ali Tuhan marhite pangalaho nami pikiran nami si bainon nami Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari di bagasan Kristus Yesus martangiang hami Tuhan amin. Di bagasan lasni roha hita nong majalo hatan itu hata los di soma hita di nama rede hita di bagasan tikon los tapasaha ma piliata ima sadamai itu ulaun seding di Pulau Rupat jala sadanai amplop di pakubasion ulaun di resort ate marede mahita
dinai nasian ho manogu tondiki tu asonangani inujiho. Asiroham absogodang basam nyudiaan ala dibain basam don asiroham tusun goang Jongjong mahita saruna tapasahat ma pilihan na tapapungon tu di bata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saduhut silen honda dinggan dot nasa uli basa na maliutus upasatami masian ni lehon mitu hami pilihan nami tu ho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolum pasu-pasu mai jala ramoti asa uparahasia kami pilihan non pati bulhon harajaun di tonga-tonga ni huriam doh di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asal mutadah hami godang silen lehon mitu hami asal menggir-gir hami madok molyate tuho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata para sirohana sumurung jala amanami hu puji hami ho ala dilan ho barita nauli sian anakmu Tuhan Yesus Kristusi panguluho kami sai pargugui mahami marhiti-hiti todim asa hului hami hatam jala nunga hubiki hami paretami disuruh hodo hami mamaritaun barita nauli asa hu baritau kami Tuhan Yesus si pangului tu halap si pilibigu do tu parugamona asing sai lamar pator na posom pangula si suronmu tu di nahulumui dope hupangido hami dope tu ho pasu-pasu ma kongsi barmen tu ganuk luat tu pai ma aka pangula di harjaumu na dilihat portibion
tupai sude perguruan asalam timbul harajaunmu ramoti ma biru seding HKBP dok sude na mangula disi sai apoi hamion sudi asa marlas ni roa kami para raton harajaunmu sai uluima nau pangido kami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alia manami na dibona gijang sai pinar badia maguarmu sai roma harajaunmu sai saun malo meniroham di banua tongaun songon na di banua gijang leo matu kami sadarion hangulua siapari si sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tu kami unak kami tujuan untuk pangujunan balua mahami sian pangago di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim amin amin Mulia tema di Tuhata, buhi tamat persauran di minggu sedarion, nungata puji Tuhata, nungata jalo hata ni Tuhata, jalan nungata jalo pasu-pasu ni Tuhata. Anggiap mai sude, si pargugu di ngolu parto dia tapos rohamuna, pasu-pasu ni Tuhata hamu di sude ulom muna namangihon. Sido di bagasan tikon namar hubas di minggu ta arianon, sian organis, song leader, nang aka perladu ni huria, dohot hami sadiri ulani huria HKBP Cimanggis pasahaton selamat hari Minggu madihita saluna Selamat hari Minggu. horas madihita saluna Horas jadi toktung mahita di bagasan prokes laho mulak kita tu bagas tabi